Bienvenue chers élèves. Calcul intégral. Exercice. Partie A. Primitive. Soit f une fonction définie sur un ensemble I de R. On appelle primitive de f sur I toute fonction grand F dérivable sur I est telle que grand f' de x égale f de x pour tout x de I. Toute fonction continue sur un intervalle I admet une primitive sur I. Si les fonctions f et g admettent pour primitive sur un intervalle I les fonctions grand F et grand G. Alors, grand F plus grand G est une primitive de f plus g sur I. Si la fonction f admet pour primitive grand F sur un intervalle I, et si lambda est un réel, alors lambda grand F est une primitive de lambda f sur I. Soit grand F une primitive de f sur un intervalle I. Alors, pour tout réel K, la fonction grand G qui a x fait correspondre grand F de x plus K est aussi une primitive de f sur I. Toute primitive de f sur I est de ce type. Soit f une fonction continue sur un intervalle I. Étant donné un réel x0 de I et un réel quelconque y0, il existe une unique primitive grand F de f sur I, telle que grand F de x0 égale y0. Tableau de primitives. Fonction usuelle. Voilà, vous avez le tableau si f de x égale k. Grand F de x égale kx plus c, avec c une constante quelconque. Si f de x égale x puissance r, avec r qui appartient à l'ensemble Q étoile privé de moins 1. Alors, grand F de x égale x puissance r plus 1 sur r plus 1 plus c. Si f de x égale 1 sur racine carrée de x, alors grand F de x égale 2 racine carrée de x plus c. Si f de x égale 1 sur x, alors grand F de x égale ln de valeur absolue de x plus c. Si f de x égale cosinus ax plus b avec a qui est différent de 0. Alors, grand F de x égale 1 sur a sinus ax plus b plus c. Si f de x égale sinus de ax plus b avec a différent de 0. Alors, grand F de x égale moins 1 sur a cosinus de ax plus b plus c. Si f de x égale 1 sur cosinus carré de ax plus b qui est égal à 1 plus tangente carrée de ax plus b avec toujours a différent de 0. Alors, grand F de x égale 1 sur a tangente de ax plus b et plus c. Si f de x égale exponentielle de x, alors grand F de x égale exponentielle de x plus c. Opération. Si f de x égale lambda u' de x avec lambda réel, alors grand F de x égale lambda u de x plus c. Si f de x égale u' de x plus v' de x, alors grand F de x égale u de x plus v de x plus c. Si f de x égale u' de x sur racine carrée de u de x, alors grand F de x égale 2 racine carrée de u de x plus c.
Si f de x égale u' de x sur u de x carré, alors f de x égale moins 1 sur u de x plus c. Si f de x égale u' de x sur racine nième de u de x puissance n moins 1, avec n qui appartient à l'ensemble n étoiles. Alors, f de x, grand f de x égale n qui multiplie racine nième de u de x plus c. Si f de x égale u' de x qui multiplie u de x puissance r, avec r qui appartient à l'ensemble q étoile privé de moins 1. Alors, grand f de x égale 1 sur r plus 1 qui multiplie u de x puissance r plus 1, plus c. Si f de x égale u' de x sur u de x, alors grand f de x égale ln de valeur absolue de u de x plus c. Si f de x égale u' de x qui multiplie exponentielle de u de x, alors grand f de x égale exponentielle de u de x plus c. Intégrale d'une fonction continue sur un intervalle. Soit f une fonction continue sur un intervalle i et a et b deux réels de i. On appelle intégrale de a à b de f le nombre réel noté. Intégrale de a à b de f de t dt est définie par grand F de b moins grand F de a, où grand F est une primitive quelconque de f sur i. Et on note intégrale de a à b de f de t dt égale grand F de b moins grand F de a. Intégrale usuelle. Intégrale de a à b de k dx avec k qui appartient à r égale k qui multiplie x pris entre a et b. Intégrale de a à b de x puissance r dx égale x puissance r plus 1 sur r plus 1 pris entre a et b avec r qui appartient à l'ensemble q privé de moins 1. Intégrale de a à b de u' sur u carré dx avec u une fonction égale moins 1 sur u pris entre a et b. Intégrale de a à b de u' qui multiplie u puissance r dx égale u puissance r plus 1 sur r plus 1 pris entre a et b avec toujours r qui appartient à l'ensemble q privé de moins 1. Intégrale de a à b de sinus px plus q dx égale moins 1 sur p qui multiplie cosinus de px plus q pris entre a et b, p qui appartient à r étoile et q qui appartient à l'ensemble r. Intégrale de a à b de cosinus px plus q dx égale 1 sur p qui multiplie sinus de px plus q pris entre a et b avec p qui appartient à l'ensemble r étoile et q qui appartient à l'ensemble r. P qui appartient à l'ensemble r étoile et q qui appartient à l'ensemble r. Intégrale de a à b de 1 sur cosinus carré de px plus q dx qui est égal à intégrale de a à b de 1 plus tangente carrée de px plus q dx égale 1 sur p qui multiplie tangente de px plus q pris entre a et b. P qui appartient à l'ensemble R étoile et Q qui appartient à l'ensemble R. Intégrale de A à B de 1 sur sinus carré de Px plus Q dx égale intégrale de A à B de 1 plus cotangente carré de Px plus Q dx, sachant que cotangente c'est l'inverse de la fonction tangente.
égale moins 1 sur P qui multiplie cotangente de Px plus Q, pris entre A et B. Intégrale de A à B de 1 sur X dx égale ln de valeur absolue de X pris entre A et B. Intégrale de A à B de U' sur U dx avec U une fonction numérique égale ln de valeur absolue de U pris entre A et B. Intégrale de A à B de exponentielle de X dx égale exponentielle de X pris entre A et B. Intégrale de A à B de U' qui multiplie exponentielle de U dx égale exponentielle de U pris entre A et B. Exercice 1. Montrer que la fonction grand H qui a x fait correspondre x ln de x moins x est une primitive de la fonction petit h qui a x fait correspondre ln de x sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Puis en déduire que intégrale de 1 à e de ln de x dx égale 1. Corrigé de l'exercice 1. Montrons que grand H qui ax fait correspondre x ln de x moins x est une fonction primitive de la fonction petit h qui ax fait correspondre ln de x sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Les deux fonctions, la première qui ax fait correspondre x et la deuxième qui ax fait correspondre ln de x sont dérivables sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Donc la fonction qui ax fait correspondre x ln de x est dérivable sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Et puisque la fonction qui ax fait correspondre moins x est aussi dérivable sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Alors, la fonction grand H est dérivable sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. C'est la somme de deux fonctions dérivables sur l'intervalle 0 plus l'infini. Et on a pour tout x de l'intervalle ouvert 0 plus l'infini, grand H' de x égale 1 qui multiplie ln de x, plus x qui multiplie 1 sur x, moins 1, égale ln de x, plus 1, moins 1, égale enfin ln de x, et qui est égal à petit h de x. Puisque la fonction grand H est dérivable sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini et grand H' de x égale petit h de x pour tout x de l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Alors, grand H est une primitive de la fonction petit h qui ax fait correspondre ln de x sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Maintenant, on va déduire que l'intégrale de 1 à e de ln de x dx égale 1. On a intégrale de 1 à e de ln de x dx égale intégrale de 1 à e de h de x dx égale grand H de x pris entre 1 et e égale grand H de E moins grand H de 1 égale E ln de E moins E moins 1 qui multiplie ln de 1 moins 1 égale enfin 1. D'où finalement intégrale de 1 à E de ln de x dx égale 1. Exercice 2. Montrer que la fonction grand H
qui AX fait correspondre 1 demi ln de x carré est une primitive de la fonction petit h qui AX fait correspondre ln de x sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Puis montrer que l'intégrale de 1 à e de ln de x sur x dx égale 1 demi. Corrigé de l'exercice 2. Montrons que grand H qui AX fait correspondre 1 demi ln de x carré est une fonction primitive de la fonction petit h qui AX fait correspondre ln de x sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. La fonction qui AX fait correspondre ln de x est dérivable sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Donc, la fonction grand H est dérivable sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Et on a, pour tout x de l'intervalle ouvert 0 plus l'infini, grand H' de x égale 1 demi qui multiplie 2 qui multiplie ln de x et qui multiplie 1 sur x égale ln de x sur x égale enfin petit h de x. Puisque la fonction grand H est dérivable sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini et grand H' de x égale petit h de x pour tout x de l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Alors, grand H est une primitive de la fonction petit h qui AX fait correspondre ln de x sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Montrons que l'intégrale de 1 à e de ln de x sur x dx égale 1 demi. On a intégrale de 1 à e de ln de x sur x dx égale intégrale de 1 à e de petit h de x dx égale grand H de x pris entre 1 et e égale grand H de e moins grand H de 1 égale 1 demi ln de e carré moins 1 demi ln de 1 carré égale 1 demi. D'où finalement intégrale de 1 à e de ln de x sur x dx égale 1 demi. Exercice 3. Montrer que la fonction grand H qui AX fait correspondre x moins ln de l'exponentielle de x plus 1 est une primitive de la fonction qui AX fait correspondre 1 sur exponentielle de x plus 1 sur R, puis on déduire que intégrale de 0 à ln de 2 de 1 sur exponentielle de x plus 1 dx égale ln de 4 moins ln de 3. Corrigé de l'exercice 3. Montrons que grand H qui AX fait correspondre x moins ln de l'exponentielle de x plus 1 est une fonction primitive de la fonction petit h qui AX fait correspondre 1 sur exponentielle de x plus 1 sur R. La fonction qui AX fait correspondre exponentielle de x plus 1 est dérivable et strictement positive sur l'ensemble R. Donc, la fonction qui AX fait correspondre moins ln de exponentielle de x plus 1 est dérivable sur l'ensemble R. Et puisque la fonction qui AX fait correspondre x est aussi dérivable sur l'ensemble R, alors la fonction h est dérivable sur l'ensemble R comme somme de deux fonctions dérivables sur l'ensemble R. Et on a pour tout x de l'ensemble R, grand H' de x
égale 1 moins exponentielle de x sur exponentielle de x plus 1 égale exponentielle de x plus 1 moins exponentielle de x sur exponentielle de x plus 1 égale 1 sur exponentielle de x plus 1. Puisque la fonction grand H est dérivable sur l'ensemble R et grand H' de x égale 1 sur exponentielle de x plus 1 pour tout x de l'ensemble R, alors grand H est une fonction primitive de la fonction qui ax fait correspondre 1 sur exponentielle de x plus 1 sur l'ensemble R. On va déduire que l'intégrale de 0 à ln de 2 de 1 sur exponentielle de x plus 1 dx égale ln de 4 moins ln de 3. On a intégrale de 0 à ln de 2 de 1 sur exponentielle de x plus 1 dx égale grand H de x pris entre 0 et ln de 2 égale grand H de ln de 2 moins grand H de 0 égale ln de 2 moins ln de l'exponentielle de ln de 2 plus 1 moins 0 moins ln de exponentielle de 0 plus 1 égale ln de 2 moins ln de 3 plus ln de 2 égale ln de 4 moins ln de 3. D'où intégrale de 0 à ln de 2 de 1 sur exponentielle de x plus 1 dx égale ln de 4 moins ln de 3. Voilà, c'est fini pour cette première séance d'exercice et de rappel de cours sur le calcul intégral. Au revoir.